Anya dayta. Nagtaol ni Floppy. Agtataol ni Floppy. Anya dayta, kuna ni Biff. Kinita ni Biff. Anya dayta, kunana. Kinita ni Wilf. Anya dayta, kunana. Anya dayta, kuna ni Wilma. Tukak ka di dayta? Anya dayta, kuna ni Chip. Alutiit ka di dayta? Kinita daytoy ni Ma'am. Anya dayta, kuna dagiti ubing. Salamander daytoy, kuna ni Ma'am. Mayaw awan daytoy, kunana. Natalgadan ti salamander. Anya tinabirukan ni Floppy.